Chodzi o to, że masz zostać zgnojony. To znaczy dopiero w momencie, kiedy poddasz się całkowicie władzy kolonii, tej władzy, no, właściwie, która od góry, od Łukaszenki aż schodzi aż do tego odpowiedniego strażnika w kolonii. Jak się zostajesz przez nie całkowicie zdeptany i jest to widoczne, że zostałeś zdeptany, no to wtedy może nie będą stosować więcej już represji. Dzień dobry. Na pewno zauważyli Państwo, że bardzo dużo mówi się o polityce transakcyjnej ostatnio. Że polityka niekoniecznie musi być dobra czy zła, no ale to są po pierwsze transakcje, zawiera się rozmaitego rodzaju transakcje. No i mnie tak trochę złośliwie przychodzi do głowy w takiej sytuacji Aleksander Łukaszenka. No bo jest to polityk, który nagminnie, bo uwielbia transakcje, w ogóle uwielbia jakiś handel, ostatnio handluje ludźmi. No, znalazł kontrahenta w postaci Donalda Trumpa, no i w tej chwili, za co chwała Amerykanom, bo rzeczywiście wydobywają ludzi z bardzo ciężkiej sytuacji, no a Łukaszenka handluje więźniami. Tak to w tej chwili wygląda. Ponieważ u nas to się nie odbiło ostatnio bardzo szerokim echem, właściwie o Białorusi już w tej chwili niewiele się mówi, to myślę, że warto jest o tym opowiedzieć parę słów, o tym, jak wygląda cały ten mechanizm, do czego on właściwie prowadzi i jakie to ma znaczenie dla nas, czy dla Polski. Łukaszenka swój pomysł na to, żeby handlować więźniami, żeby handlować w ogóle swoim ewentualnie odwilżą czy zaostrzeniem, prawda, to on ma od bardzo wielu lat. Ja obserwuję politykę białoruską mniej więcej od jakichś ponad 20 lat już w tej chwili dobrze i zauważyłam, że to, nie nawet dłużej, że to właściwie odbywa się w takiej sinusoidzie, to znaczy Łukaszenka balansując pomiędzy Rosją a Zachodem, albo przynajmniej udając, że balansuje, wykonuje takie manewry, to znaczy zaostrza sytuację wewnętrzną, a następnie ją dokonuje odwilży, odmraża tę sytuację i stara się pokazać swojemu większemu partnerowi, czyli Putinowi, że proszę bardzo, no teraz to my już będziemy jednak się trochę liberalizować i będziemy się przyjaźnić z Zachodem. No i wówczas uzyskiwał zazwyczaj jakieś ustępstwa ze strony Rosji i to tak systematycznie szło do góry i na dół, do góry i na dół. Także wielu polityków Zachodu się na to nabierało. Muszę powiedzieć, że także i polskich polityków się na to nabierało, no ale w tej chwili chyba już po 32 latach, bo tyle już trwają rządy Łukaszenki, 32 lata, po 32 latach jego rządów już chyba nie ma wielu polityków w okolicy, którzy by się na to nabrali. Myślę, że również nie nabiera się na to sam Putin, ponieważ zwłaszcza po roku 2020, kiedy miały miejsce te masowe protesty, taka właściwie rodzaj białoruskiej rewolucji, no, to Białoruś stała się już tak zależna od Rosji w tej chwili, że myślę, że Putin się już bardzo przejmować manewrami Łukaszenki nie musi. W zasadzie większość tych manewrów jest w tej chwili w jakimś sensie autoryzowana przez Putina, jest autoryzowana z Moskwy w tej chwili. No wystarczy powiedzieć, że nie pamiętam, chyba między 80 a 90% w ogóle energii elektrycznej i ogrzewania na Białorusi pochodzi z ropy i gazu. A skąd pochodzi ropa i gaz? A z Rosji. A to jest tak między 80 a 90%, już nie pamiętam którego ile procent, ale w każdym razie w jakimś ogromnym procencie w tej chwili. No i teraz nie mówiąc jeszcze o tym, że Rosja jest w zasadzie głównym w tej chwili kontrahentem, jeśli chodzi o jakikolwiek przemysł przetwórczy, przemysł spożywczy, a Białoruś, jakby to nie było dziwne, przy bardzo słabych ziemiach, jakie Białoruś ma, ale Białoruś postanowiła
osobie swojego lidera, czyli Łukaszenki, być jednak zagłębiem rolniczym. No, Łukaszenka jest tak przywiązany do kołchozów, że jednak musiał zrobić zagłębie rolnicze. No i te produkty rolne, produkty przetwórstwa rolnego są głównie wysyłane do Rosji. W tej chwili jeszcze na dodatek są sankcje, więc właściwie nie wiadomo, gdzie by je jeszcze więcej można było wysłać. Przez jakiś czas one były również na pewno obecne na Ukrainie. Nie wiem, jak to w tej chwili wygląda dokładnie. No, w każdym razie z pewnością sankcje uderzyły też i w azoty, i w sole potasowe. No, wystarczy tu powiedzieć jeszcze to, że cały system rurociągów, którymi również dostarczane są surowce energetyczne, czyli ropa i gaz, ten system rurociągów jest własnością rosyjską w większości. Jest własnością Gazpromu, chyba praktycznie 100% już w tej chwili. Przez jakiś czas odbywała się, no teraz tak samo jak sole potasowe, na które już zdjęto, co prawda Ameryka zdjęła, Stany Zjednoczone zdjęły embargo na sole potasowe, ale jeszcze trzeba je jakoś przesłać, a Białoruś nie należy do potęg morskich, w związku z tym nie ma jak tego załadować na statek i przesłać przez kraje europejskie. Tymczasem wciąż jeszcze zarówno w Polsce, jak i na Litwie obowiązuje embargo i obowiązują tutaj blokady. No więc z tego, co wiadomo, na Litwę w tej chwili Stany Zjednoczone naciskają, żeby tę blokadę dla białoruskiego eksportu zdjąć, no ale to jeszcze długa droga, zanim to się wszystko uda. Także tak czy inaczej w tej chwili Łukaszenka już zakończył chyba swoją drogę lawirowania. W tej chwili jest zależny praktycznie rzecz biorąc w 100% od Moskwy. Co to oznacza właściwie dla tej całej sytuacji wewnętrznej? No tam od roku, tak jak ja powiedziałam na początku, tam ten proces zaostrzania sytuacji i odwilży toczył się w zasadzie od końca lat 90., początku 2000. Można powiedzieć, że 2006 to było zaostrzenie po wyborach prezydenckich, potem następowała odwilż. No ale wtedy jeszcze aresztowanych nie było tak wiele osób. To były dosłownie jednostki aresztowane, czasem ludzi wyrzucano z pracy, ewentualnie zatrzymywano w areszcie administracyjnym. Potem był 2010, wówczas było już więcej osób aresztowanych i po prostu wsadzonych do więzienia. Część zwolnionych dosyć szybko, część odsiedziała bardzo solidne wyroki wtedy. No ale czegoś takiego, co nastąpiło po roku 2020, to jeszcze Białoruś nie widziała i myślę, że w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat Europa już nie widziała czegoś takiego. Dlatego, że mamy do czynienia z taką po prostu rozpędzoną machiną terroru, która od 20 roku się rozpędziła. No i to jest kolejny element, to jest taka maszyna, od której zależny jest w tej chwili Łukaszenka. Łukaszenka w tej chwili zależny jest nie tylko od Putina i od Rosji, ale Łukaszenka zależny jest zasadniczo od machiny, którą sam rozkręcił, a mianowicie od machiny represji i terroru. Dlaczego tak się dzieje? No, co się stało? Po 20 roku najpierw były masowe zatrzymania ludzi zatrzymywano głównie tam na Białorusi można zatrzymać na 72 godziny w areszcie milicyjnym. Poza tym można zastosować areszt administracyjny. W Polsce kiedyś, dawno temu było coś takiego, jak nazywało się Kolegia do spraw wykroczeń. No to na Białorusi takie coś funkcjonuje do tej pory. Można dostać wyrok 2 tygodni, miesiąca, nawet chyba do 3 miesięcy. Można też dostać oczywiście grzywnę. No i te mechanizmy represji w 2020 roku były bardzo powszechnie stosowane, plus po prostu zwyczajne bicie i znęcanie się nad tymi więźniami, którzy byli zatrzymani. Tak to mniej więcej wyglądało w roku 20, zawsze na początku 20, zaczęto już aresztować ludzi, ale wciąż wyroki, które zapadały, były stosunkowo nie takie wysokie. To były wyroki, teraz możemy tak powiedzieć, że były niewysokie. Wówczas wydawały się groźne, to były 2-3 lata ludzie dostawali. Najwyższe wyroki zapadły
w procesie, który rozpoczął się już w 20 roku, ale zakończył się w 21. To był proces taki wołkowyski, gdzie tam zapadły w stosunku do przedsiębiorcy z Wołkowyska, pana Ołtuchowicza, tam zapadły wyroki, on dostał 25 lat, część podsądnych po 20 lat, po kilkanaście lat ludzie dostali. To był taki proces przykładowy. Z niego zrobiono terrorystę, powiedziano, że on chciał wysadzać milicyjne samochody, dołączono do tej sprawy ileś dosyć przypadkowych osób, którymi on po prostu miał kontakt kiedykolwiek. No i tak potoczył się, ale to był pierwszy proces w takim rozmiarze. Generalnie wówczas sprawy były jeszcze wciąż, wyroki w tych sprawach były jeszcze stosunkowo niskie. No ale z czasem to się zaczęło zmieniać. Po wybuchu wojny na Ukrainie te wyroki zaczęły zapadać coraz wyższe. W zasadzie już nie było mowy, żeby ktoś dostał wyrok niższy niż 4, 5, a nawet 6 lat. W ostatnich latach dziennikarze, chociażby takiego baranowickiego wydania z Baranowicz, aresztowani dostali, o ile pamiętam, 12 lat chyba dziennikarz dostał. Tutaj myślę, że elementem tego podwyższania wyroków jest też kwestia podwyższania stawki do handlu, dlatego że Łukaszenka zorientował się, że być może już po paru latach, nie mówimy o początku, nie mówimy o roku 20, 21, a nawet 22, mówimy już po roku 24, 25, że po tych paru latach być może mu się uda znowu zahandlować więźniami politycznymi. Ma ich wielu w tej chwili i stawkę warto podnosić, bo oczywiście jest większa szansa, że jakieś zachodnie mocarstwo, czy choćby Stany Zjednoczone będą się starały uwolnić ludzi, którzy mają wyroki po 10-12 lat. Jeżeli ktoś ma tylko wyrok 3 lat, no to można powiedzieć, jeszcze tylko rok, no to odsiedzi, prawda? No nie ma wtedy takiej motywacji. Także myślę, że te wyroki między innymi dlatego są aż tak wysokie. Oczywiście ma to też aspekt odstraszający. A dlaczego Łukaszenka stał się niewolnikiem swojego systemu represji? A dlatego, że żeby utrzymać taki system, trzeba go rozbudować. Żeby go rozbudować, trzeba tym ludziom płacić, prawda? Trzeba zatrudnić dodatkowych ludzi, trzeba im dać w ogromnym stopniu wolną rękę, no i trzeba im płacić. W pewnym momencie okazuje się, że już w zasadzie wszystkich opozycjonistów aresztowano, już w zasadzie nie ma kogo aresztować, no ale odpowiednie służby bezpieczeństwa muszą zachować swój budżet. No w związku z tym muszą znaleźć następnych do aresztowania. W związku z tym aparat pracuje dalej, dlatego że inaczej nastąpią redukcje, nastąpi zmniejszenie budżetu, redukcja etatów. No więc we własnym interesie aparatu jest podtrzymywanie tej fikcji nieustannego zagrożenia. I w ten sposób, aresztując kolejnych, właśnie ostatnio przeczytałam o aresztowaniu paru osób, ale zatrzymaniu chyba 50 osób z właściwie całej załogi bardzo ważnej, takiej istotnej firmy architektonicznej białoruskiej, która nie wiem czym się naraziła, nie wiem, miała białoruską nazwę, bo miała Zrobim miała nazwę zamiast Zdzielajem, więc być może to o to chodzi zamiast po rosyjsku. Nie, to oczywiście taki smutny żart. Ale w każdym razie dosłownie parę dni temu wpadło tam KGB, zatrzymało tych tam ponad 50 osób. Kto z nich będzie aresztowany, trudno powiedzieć. Z opowieści jednego z więźniów politycznych, którzy zostali zwolnieni w ostatnim czasie, wynika, że taka praktyka jest całkiem częsta. Igar Łosik opowiadał ostatnio, że on spotkał w więzieniu człowieka, który pracował na stacji rozrządowej, na kolejowej stacji rozrządowej. I został zatrzymany razem z właściwie całą załogą tej stacji rozrządowej. Dlaczego? Dlatego, że u nich kiedyś pracował jakiś człowiek, który był związany
z opozycją w jakiś sposób i który chyba wyemigrował. No w każdym razie, który się naraził władzy w jakiś bliżej nieznany temu zresztą podsądnemu, temu więźniowi sposób. On to wszystko opowiadał Igorowi Łosikowi. On sam nie wiedział do końca, za co siedzi, a został oskarżony o zdradę państwa. Chociaż zajmował się generalnie obstukiwaniem kół w wagonach i przez jakiś czas w ogóle sparaliżowano pracę tej stacji rozrządowej, dlatego że po prostu na tym polega terror. Tak właśnie wygląda terror. Mnie to się skojarzyło po prostu wręcz z terrorem okupacyjnym, gdzie w sytuacji, w której okazywało się jeszcze w czasie niemieckiej okupacji w Polsce, że gdzieś jest konspirator, prawda? Wykryto spisek jakiś w jakimś miejscu, no aresztowano wszystkich wtedy. No tylko, że Niemcy prawdopodobnie nie zatrzymaliby pracy stacji rozrządowej, byliby na tyle sprytni. No ale tutaj akurat mamy takie jeszcze stare sowieckie wzorce. Tak czy inaczej aparat został rozbudowany do niewiarygodnych rozmiarów i w tej chwili Łukaszenka jest jego więźniem w jakimś stopniu, ponieważ zdaje sobie sprawę z tego, że jego władza opiera się właśnie na tym aparacie. A ten aparat nie poddaje się zmniejszeniu. Charakterystyczne jest to, że Iwan Cierciel, to jest minister spraw wewnętrznych, możemy go nazwać po polsku Janek, bo to polskiego pochodzenia człowiek, pochodzący z okolic pogranicza białorusko-litewskiego, okolic Woronowa. Także tenże Iwan Cierciel już jest dobrych parę lat ministrem spraw wewnętrznych, co nie jest typowe dla rządów Łukaszenki, który ma tendencję zmieniać, ma tendencję wymieniać zderzaki, jak to mówił nasz były prezydent. Lubi wymieniać zderzaki, lubi sobie trochę dokonywać rotacji i roszady, ale już w tej chwili myślę, że te służby siłowe są rzeczywiście w dużym stopniu autonomiczne i bardzo, bardzo silne. No a on też dobrze wie, że na nikim innym się nie oprze, tylko na nich. Tak więc został zbudowany taki właściwie unikalny system represji na Białorusi. Dlaczego mówię, że unikalny? On w zasadzie wiąże się wyłącznie, znajduje porównanie do pewnego stopnia z Rosją, przy czym tam zawsze jest oddech szerszy i wykonanie mniej precyzyjne, o tak bym powiedziała. Może dlatego, że oni mogą sobie pozwolić mając więcej ludzi i większe przestrzenie, mogą sobie pozwolić na pewne niedokładności w wykonaniu tego planu. W przypadku Białorusi to jest wszystko robione bardzo precyzyjnie. Zaczyna się, tak jak powiedziałam, od aresztu milicyjnego, od tych aresztowania na 72 godziny, ewentualnie skazania administracyjnego za przeklinanie na ulicy, za jakieś takie drobniejsze przestępstwa. Każdy go właściwie można skarżyć za przeklinanie na ulicy, prawda? Za opieranie się w aresztowaniu, to można każdego w zasadzie tutaj skazać. I teraz na czym polega od razu, od początku odstraszanie tutaj? Na czym polega to, że ten system jest tak okropny? To znaczy warunki utrzymania więźniów na początku w tym, co nazywa się tym tymczasowym, oni to nazywają tymczasowym aresztowaniem, u nas trochę co innego nazywa się po polsku tymczasowym aresztowaniem, to chodzi o areszt milicyjny albo o areszt administracyjny. Te warunki są po prostu trudne do wytrzymania. Każdy, kto przesiedział tam tydzień albo i dwa, to mu się często, może nie każdy, ale wielu na całe życie odechciało się jakiejkolwiek działalności, a w każdym razie szukali schronienia gdziekolwiek indziej poza Białorusią, dlatego że jest to tak okropne. No, charakterystyczną cechą tego jest to, że przede wszystkim tam nie można mieć w tej chwili żadnych rzeczy, po prostu aresztują cię tak jak jesteś i tak jak stoisz, spędzasz następnie na przykład 30 dni albo 14 wystarczy. Nie masz nawet rzeczy na zmianę w zasadzie. Nie masz też na czym spać, śpisz na twardych dechach. Bardzo rzadko się zdarza, żeby dawali materac. Śpisz na twardych dechach, nie dają już niczego do przykrycia bardzo często, także jest ci po prostu piekielnie zimno. Na twardych dechach po prostu i tak spędzasz nie dzień, ani nie 2 dni, ani nie 3 dni, tylko tak spędzasz na przykład miesiąc. Właśnie nie mając nic do ubrania, nie mając możliwości zmiany ubrania, marznąc, albo odwrotnie, jeżeli jest potwornie gorąco, bo jest lato,
to po prostu umierając z gorąca. Bardzo często w tej chwili stosuje się, to myślę, że też świadomie się stosuje, ogromne zagęszczenie cel. To oczywiście zależy gdzie, ale w Mińsku, tam jest taki główny areszt milicyjny na ulicy Akreścina, tam świadomie stosowane były nadmierne zagęszczanie cel. Ja sama zbierałam relacje więźniów i właśnie słyszałam taką opowieść o tym, jak trzymano 10 więźniów w przestrzeni, która była mniej więcej 6 m2, trochę mniejsza była nawet niż 6 m2. 2 na 2 z kawałkiem. Tak wyglądała ta cela. Do tego był tam kibel w tejże samej celi od razu. Też jeżeli to jeszcze część z Państwa starszych może sobie to wyobrażać, jak to wygląda, bo to był tak zwany kibel na pedały, taki nienormalny sedes, tylko taka oto dziura w ziemi. Więc i takie coś się znajduje. Tam i 10 osób. I tam te 10 osób siedziało przez ileś dni. Zresztą z tą opowieścią, którą słyszałam od Igora Karnieja, dziennikarza Swobody, z tą opowieścią wiąże się jeszcze jedna bardzo ciekawa, myślę, że dla Polaków sytuacja. Otóż Igor Karniej był jednym z później aresztowanych dziennikarzy. On był aresztowany już chyba w 23 roku, czyli w zasadzie już wszyscy dziennikarze w międzyczasie już albo wyjechali, albo zostali zamknięci. On był jednym z ostatnich, którzy byli aresztowani i siedział latem na Akreścina w tym właśnie potwornie zagęszczonej celi, którą opisałam, 10 osobami w straszliwym upale. I cóż słyszał w celi obok? Otóż w celi obok siedzieli zatrzymani migranci. Migranci z granicy, ponieważ no, co jakiś czas służby białoruskie dla formalności jednak zatrzymywały tych próbujących przekroczyć granicę migrantów. No i cóż tam się działo? Otóż okazało się, że warunki są zupełnie inne. Wyprowadzano tam nieustannie do celi, coś przynoszone były zakupy, następnie wyprowadzano ich z celi na mecz piłkarski, co ci nieszczęśni ludzie siedzący w 10, nie mogący się położyć nawet na noc, słyszeli, jak wyprowadzają ich na mecz piłkarski, jak oni gwiżdżą gwizdki, słychać trąbki, dopingują, no a klawisze, czyli strażnicy, prawda, wyprowadzają ich, żeby im jakieś atrakcje zrobić. No, słychać było również odkurzacz na przykład. Odkurzano im cele odkurzaczem, co po prostu było czymś tak wstrząsającym, że nigdy niczego takiego na Akreścina jeszcze nie słyszano. No, w tym czasie ci więźniowie białoruscy byli bici co jakiś czas po nogach, żeby stali równo, budzeni ileś razy w ciągu nocy, żeby też, nawet jeżeli udało im się w jakiejś pozycji zasnąć w te 10 osób na 6 metrach, to wyobrażają sobie Państwo, jak to może być. Także to bardzo ciekawe, takie świadectwo, bardzo ciekawe tego, jak wyglądał ten cały specyficzny, korupcyjny system związany z tą masową migracją wożoną na granicę polską i litewską głównie, łotewską też do pewnego stopnia. Jak widać, ci migranci, nawet jak zostawali aresztowani, to nie mieli źle. Prawdopodobnie jakiś tutaj dawało się w łapę, jakiś był system, trudno powiedzieć jaki, ale w każdym razie taki, że Akreścina zamieniała się dla nich w hotel. No nie najlepszego, może nie najlepszej kategorii, ale zawsze w hotel. No dalej następuje, co dalej następuje? No dalej zazwyczaj więzień, który dostaje zarzuty prokuratorskie, ląduje w więzieniach. Więzienia są liczne na Białorusi, naprawdę pełno tam więzień, warunki są bardzo różne w tych więzieniach. Trochę zależy też od administracji danego więzienia. Grodzieńskie na przykład więzienie uchodzi za bardzo nieprzyjemne i ciężkie. W tej chwili już przebudowane zostało wyłączone z użytkowania takie stare więzienie
Zamek Piszczałowski to się nazywało, to był budynek jeszcze XIX-wieczny, z początku XIX wieku w Mińsku. To więzienie już jest wyłączone z użytkowania, zbudowano piękne nowe więzienie, bo to bardzo potrzebna inwestycja w Białorusi na obrzeżach Mińska. No, tych więzień jest masa, one są w zasadzie prawie wszędzie, no i wypełnione są w wystarczającym stopniu. Natomiast to, co jest istotne z punktu widzenia terroru politycznego, to jest to, że więźniowie polityczni mają tam szczególną kategorię. To nie jest tak, że są po prostu takimi samymi więźniami jak wszyscy inni. Otrzymują taką żółtą plakietkę, to jest plakietka skłonny do ekstremizmu. No i ci skłonni do ekstremizmu mają generalnie gorsze warunki wszędzie w zasadzie. Także to od razu ich wyróżnia. Można jeszcze oczywiście być skłonnym do ucieczek, ewentualnie do gwałtu. Tam jeszcze dostaje się wtedy czerwoną plakietkę, niektórzy mają nawet po 2 plakietki. Charakterystyczną też cechą tego całego systemu więziennego jest no też jest ogromne zagęszczenie w celach, bardzo często, zwłaszcza w starszych więzieniach. Charakterystyczną cechą jest jednak jedna rzecz, a mianowicie stosowanie karceru. To znaczy, wiadomo, że jeszcze nie więzienie jest tym najgorszym, co Cię może spotkać, bo jeszcze co jakiś czas możesz pójść do czegoś, co nazywa się w tym języku sztrafny izolator, czyli SIZO, czyli innymi słowy karcer po polsku mówiąc. No i to jest znowu, warunki są takie, żeby były całkowicie nie do wytrzymania dla więźnia. Przy czym w więzieniach zamkniętych te karcery też bywają bardzo różne, stosowane są nieco rzadziej. Karcer stosuje się przede wszystkim już w kolonii karnej, ponieważ ostatnim etapem tego aparatu, tego elementu, w jaki sposób tej całej machiny, o tak mogę powiedzieć, tej całej machiny represji, ostatnim elementem jest kolonia karna, czyli obóz po prostu. To, co kiedyś nazywało się łagier, a w Białorusi nazywa się elegancko kolonia karna, czy isprawiciel, no, nie pamiętam, część nazywają isprawiciel, no trudowaja, czy jak ona się tam nazywa, ale w każdym razie naprawczo, ma tam kolonia poprawcza ma w swojej nazwie. Są różne gatunki dla recydywistów. Można być skazanym na reżim normalny, można być na zaostrzony, można być w specjalnym też reżimie. No i w kolonii karnej stosowany jest szczególny system upokarzania, kontrolowania i uprzykrzania życia więźniom politycznym. To jest niezwykle charakterystyczne dla całego tego systemu i bardzo charakterystyczną rzeczą, na którą zwróciłam uwagę w czasie wszystkich tych rozmów, które prowadziłam z więźniami, bardzo charakterystyczne jest to, że to, czy będziesz poddany represjom, czy nie, właściwie to nie zależy od niczego specjalnego. W minimalnym stopniu zależy od jakichkolwiek konkretów. To jest tak, że wiesz z góry, że ty im będziesz poddany. Bardzo źle reagują władze więzienne, władze obozowe, tak można powiedzieć, zazwyczaj na domaganie się sprawiedliwości. No bo wiadomo, że przecież taka kolonia karna nie jest od sprawiedliwości, ona jest od niesprawiedliwości. W związku z tym każdy, który broni się, mówi, że to jest niesprawiedliwe, że on czegoś nie zrobił, że nie naruszył żadnego regulaminu, taki ktoś ma od razu, jego sytuacja jest gorsza, on od razu jest postrzegany jako no jakiś człowiek, który jeszcze ma niewłaściwe pojęcia, bo on sobie wyobraża, że jeszcze istnieje jakaś sprawiedliwość. Tutaj nie chodzi o to, że masz być posłuszny nawet. To nawet nie o to chodzi, że masz być posłuszny regulaminowi i dokładnie go wykonywać. Chodzi o to, że masz zostać zgnojony. To znaczy dopiero w momencie, kiedy poddasz się całkowicie władzy kolonii, tej władzy no, właściwie, która od góry, od Łukaszenki aż schodzi aż do tego odpowiedniego strażnika w kolonii. Jak się zostajesz przez nie całkowicie zdeptany i jest to widoczne, że zostałeś zdeptany, no to wtedy może nie będą stosować więcej już represji. Ale generalnie co jakiś czas więzień polityczny, zwłaszcza jeśli to jest mężczyzna, bo w tym przypadku mężczyźni są znacznie gorzej traktowani niż kobiety, to jeżeli to jest mężczyzna, on wiadomo, że musi się znaleźć w karcerze.
Czy coś zrobił, czy nie zrobił, do karceru pójść musi. Nawet jeżeli niczego nie narusza i nawet jeżeli nie stara się być, nawet jeżeli nie głosi, bo to jest też charakterystyczne oczekiwanie, że nie będziesz się domagał, że jesteś więźniem politycznym. Jak będziesz za dużo o tym mówił, to jest oczywiste, że zostaniesz wsadzony do karceru. Jeżeli będziesz naruszał, znajdą ci naruszenia regulaminu wielokrotne po prostu w każdej sprawie. Także system jest tak zbudowany, żeby zlikwidować w ludziach oczekiwanie sprawiedliwości, żeby pokazać im po prostu, że jesteście na naszej łasce i to wszystko. Nie ma żadnych reguł. W tej sytuacji wiadomo, że część ludzi to wytrzymuje nieco lepiej, część gorzej. Wiadomo również, że kilka osób po prostu doprowadzono do śmierci, dlatego że warunki były tak trudne i tak nie do wytrzymania dla ludzi, którzy byli chorzy z jakiegoś powodu na przykład, no, że w tej chwili mamy już kilka ofiar śmiertelnych po prostu tego całego systemu. No niemniej on cały czas działa i cały czas jest zasilany z zewnątrz, to znaczy wciąż przychodzą nowi. Nie są to już być może sławni opozycjoniści, być może to są całkiem normalni ludzie z tych rozrządowni kolejowej, ale niemniej przychodzą. System jest zasilany. No a z drugiej strony następuje odpływ, czyli prawda, zostają zwalniani, są kolejni więźniowie. No trudno powiedzieć, żeby ta działalność nie była słuszna, no bo ratuje się tym ludziom często może i życie, a na pewno w każdym razie polepsza się ich możliwość życia, no bo znajdowanie się w więzieniu 8 czy 10 lat, prawda, to jednak jest, czy 5, jednak jest dosyć przerażające w tych warunkach, jakie tam są. No ale nie zmienia to sytuacji takiej, że to właściwie niczego nie załatwia tak do końca. Nawet powstaje takie pytanie, ono jest teraz często dyskutowane w środowiskach białoruskich, a co będzie, jak wyjdą już wszyscy, którzy są umieszczeni na listach, mają znane nazwiska. Na listach obrońców praw człowieka jest tak różnie się mówi, w 1924 roku się mówiło o 1400 osobach, tam były osoby po prostu sprawdzone, których nazwiska były sprawdzone, ich sprawy były sprawdzone. Te wszystkie osoby wiadomo było, że są więźniami politycznymi. Potem się teraz ostatnio mówiło o 1200 osobach, no ale więźniowie polityczni, z którymi ja rozmawiałam, jasno mówili, wszyscy w zasadzie, że to jest kropla w morzu, znaczy to jest tylko część. To znaczy, że większość aresztowanych, politycznych artykułów i z politycznych przyczyn po prostu ofiar represji nie jest umieszczanych na tych listach, ponieważ rodziny się do nich nie zgłaszają, boją się często, nie są znane ich nazwiska. W związku z tym można założyć, że tych więźniów nie jest ani 1400, ani 1200, tylko przynajmniej 2-3-krotnie więcej. To jest prawdopodobnie kilka tysięcy. I za każdym razem znowu ta liczba przerasta. Przez każdą zwolnioną grupą, była pierwsza grupa zwolniona w 1925 roku, chyba w czerwcu, to było kilkanaście osób, potem było zwolnionych chyba 52 osoby, bo Mikołaj Statkiewicz został na Białorusi, 51 osób zostało deportowanych na Litwę, potem w grudniu było kolejne zwolnienia, gdzie część wywieziono na Ukrainę, a kilka osób na Litwę, to było chyba 125 osób i teraz bardzo duża grupa została zwolniona, już nie wywożono, tylko kilkanaście osób z tego wywieziono, to było w drugiej połowie marca. No i pytanie jest, co dalej? We wszystkich tych grupach nie znalazł się ciągle Andrzej Poczobut. Andrzej Poczobut siedzi już 5 lat. Dziennikarz, działacz mniejszości polskiej, bardzo zaangażowany działacz mniejszości polskiej od wielu lat. Czy to oznacza, że on jest takim osobistym wrogiem Łukaszenki? Tak, myślę, że to właśnie to oznacza, ale oznacza jeszcze więcej. To oznacza również, że Łukaszenka chce jeszcze czymś zahandlować, znaczy chce dostać coś więcej. No i tu ma jakieś wymagania prawdopodobnie od polskiego rządu. Mówi się o tym, że może chodzić o nawiązanie stosunków dyplomatycznych bliższych, o jakąś wizytę wiceministra, może ministra. No tylko, że powiedzmy sobie jasno, trudno się spodziewać, trudno mieć nadzieję, że jeżeli tam pojedzie ten wiceminister, jeśli tam pojedzie ten minister nawet, dobrze, zdecyduje się, żeby ratować życie naszego rodaka, który siedzi tam już właśnie 5 lat w bardzo ciężkim więzieniu,
no to czy to oznacza, że on zostanie wypuszczony? No może zostanie, a może nie. A może zamkną kogoś innego, żeby uzyskać następne jakieś koncesje, jakieś ustępstwa ze strony polskiej. No w momencie, kiedy rozmawia się z szantażystą, bardzo trudno powiedzieć, co będzie dalej, bo szantaż bardzo często, no jak wiadomo, że szantaż kończy się w momencie, kiedy pozbędziesz się tego przedmiotu szantażu, czyli w momencie, kiedy wypuszczą Poczobuta, nie będą mogli dalej szantażować Polski, więc pytanie jest, co nastąpi dalej w takiej sytuacji. No sytuacja jest bardzo dla Polski trudna, naprawdę bardzo. Właściwie myślę, że w tej sprawie to należałoby powiedzieć tylko tak. Ze względu na to, że prezydent Trump stara się utrzymywać z Aleksandrem Łukaszenką dobre relacje, że Aleksander Łukaszenka ma na te dobre relacje jakieś pozwolenie Putina. I w związku z tym, że nasz prezydent ma podobno dobre relacje z Trumpem, no to powinien starać się za wszelką cenę przekonać prezydenta Stanów Zjednoczonych do tego, żeby tę sprawę Andrzeja Poczobuta osobiście podniósł w rozmowie z Aleksandrem Łukaszenką. No, Aleksander Łukaszenka przygotowuje się, że ma do wizyty w Mar-a-Lago. Zobaczymy, czy rzeczywiście ona dojdzie do skutku, czy nie. Ale tak czy inaczej wygląda, że tutaj te transakcje miałyby zostać przeprowadzone, że on no jednak, tak jak powiedziałam, ma na to zgodę Putina, na dogadywanie się z Trumpem. A Trump, co prawda, teraz jest zajęty troszkę czym innym niż Europą Wschodnią, bo ma jednak problemy związane z Zatoką Perską. No ale niemniej jednak być może w pewnym momencie zdecyduje się na takie kontakty. No i myślę, że jedynym sposobem na wyciągnięcie Andrzeja Poczobuta jest interwencja amerykańska. I myślę, że tutaj polscy politycy, a zwłaszcza mam tutaj na myśli Kancelarię Prezydenta, powinni zrobić absolutnie wszystko, co możliwe. Absolutnie wszystko, żeby skłonić Donalda Trumpa do interwencji w sprawie Andrzeja Poczobuta. I jeszcze jedna sprawa. Nie możemy zapominać, że Białoruś jest dla nas niezwykle istotnym krajem z punktu widzenia bezpieczeństwa. My często mówimy o przesmyku suwalskim, wspomina się, że tu rosyjskie zagrożenie, przesmyk suwalski i tak jak o nim mówimy, to mówimy, jakby tam była granica pomiędzy Rosją a obwodem kaliningradzkim, prawda? A to nie jest przesmyk suwalski, nie oddziela Rosji od obwodu kaliningradzkiego. On oddziela Białoruś od obwodu kaliningradzkiego. I no musimy o tym dobrze pamiętać. I w związku z tym musimy również pamiętać, że póki rządzi Putin, a na Białorusi Łukaszenka, to zagrożenie bezpieczeństwa dla Polski jest cały czas istotne. I tego nie można lekceważyć. To nie jest tylko kwestia Ukrainy i Rosji. Tutaj ten problem granicy białoruskiej i białoruskiego reżimu, on dla nas nigdzie się nie podzieje do czasu, dopóki rządzić będzie Aleksander Łukaszenka. Dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, bo jak się nie ma pieniędzy, to trzeba chociaż mieć subskrybentów. A poza tym bardzo proszę o lajki tych wszystkich z Państwa, którym się to spodobało. Oczywiście, jak się komuś nie podobało, to trudno. Dziękuję bardzo i zapraszam na następne spotkanie.